Charlotte, sa hirste, na corda e caru is eisca vince. Bílinn is den BIA LINN, bíon blaster gach ein vile nuair a bhí an muid le chéile. Tá fáilte roimhan seo, tá corda imime haanta agus fánar sa san dul a cócraíocht. Bula mís leis an bhuireann. Is mis an Eve. Is malum sa a bheith ag tarring pictory. Oh, ag tarring pictory, go das. Is mis a taig. Is malum ag bheith ag bacáil? Ag bacáil? Is malum sa bheith ag bacáil freisin. Céad a bhín tú ag déanamh? Bhíon mé ag déanamh arán. Oh. Agus bhí sé rata. Gur míle mágad as é sin a bhíú dom. Is mis an woban. Das bula leat murin is mis an murin freisin tá tanim céine ag an martigan. Is malum poetry. Paréadí? Úntach, cén glóir an paréad? Níor chula meú? Mar sin. Anna bha tá cúpla paréad a stig sa histin seanmh. Das bula leat murin? Is mis a Saraha agus malum ag pleiceart. Smaile tú ag plaicíocht? Oh, a mín tú ag plaicíocht nuair bhín tú cócraíocht? Ja. Bhí mo cur másca nuiste han é ma dhearthar. Oh, míon, an má leis é sin? No, go chuige na déanú at. An bhfuil gach an ré chun tasnú cócraíocht? An bhfuil aon rud a chahamid a dhéanamh ar dúis? Tá. Chlána na láva. Chahamid na láva a chlána. Isce is galúnach déan soppalín, glan na láva leis an soppal boppalín. Ordog melúdín, glan na láva leis an soppal boppalín. Nis fechar láva tá siad glanta grin go dían. Nis tá na láva glanta grin, cad éon chéadú de le chahamid díanamh? Cai tú frecin san láva agus céad tamla chuna dhéin? Anna bha, féach mé ar an leabhar cócraíochta. Cé leis an leabhar cócraíochta seo? Wamo Coco. Is le Mamo Coco an leabhar seo. Seo hí Mamo Coco nach hí. Bhfuil si go deas a féchant. Tá. Mín éon duna goibh se cócraíocht le bhór Mamo? Well, tá na héidir is fearr ar dahan bailithe ag Mamo le Coco, agus tá si de stig sa leabhar seo. Féach me cén idir atá céad dúin in nómh. Yum, yum. A níor me libh céir é idir an léanamh. In nómh tá idir déanamh mion chistí uail. An nearna sibh cistí beag a hana bonóga? Bes siad éasca le déanamh nach meid. Nis, chuir mis a fis ar Coco agus gomíd amach an bhfuil éon ólaisige faoi aon rud a bheith tastal win in nómh. Hey, ahan daine! En nu ben je wat kokerak le hule. Nach menerdiev. Ta hule er net torhies tjesjelum. Ook is bralo kleine hule emmert iha haida. Es showy kenjel hule ta on. Glas, jarrig, bui, ook is blas diffrul gach chonaku. Tama kolay lamang para sa dagan ula. Fuasen ula grin en eitjer lei a Dr. Ulord. Is a gondi ard waha tame. Eitje wasen en mention ulon is ge Dr. Conde de Ulorder. Tame ke tokeshin. Nu en je ben misje kodje le pekkie de nul. Fakkie weer bolchef. Coco, tá sé sin Harbheith sa múl. Anis, go mis an na cóver eile bheith go tastal win in nómh. Siúcra down. Im. Púdar bácála. Plúr. Uv. Úla dasa. Agus banna. Nis, an chéad rud atá tastal winne ná úla. Tá siad seo rómhúir le dul isteach na cístíní go fóil.
Cahamid iad Yara suas I gudin na nís lú. Scéan. Bín cúna bh rinne fásta ag tastal an seo. Faigan scéan agus Yar suas gudin na beagad. Mala bhúla. Smalam sa ula. Mala inda na banani. Yum. Is bralam sa banani. Ken ana via ihin banani? Monkey. Swallow for toffee. And this is much a monkey, but can spuma into dana. Níl tú dána. Well, smile and bit fleckiak. Tá spándum cí chupi agus dodal chintaig. Furfa. Tá mis an cuid ihe. Mr. Fresson. Ná fadí de haig. Tá cuid tastal don na cistí freisin. Stach sa bhla lo, nu I de bhéil. Nis, tá spándum na húla? An obair déanta go deogah. An bhfuil óbhah géan duine? Anis, faiganmh. Tá bála gut. Tugan tú, cnag, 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 don óbh, agus osclín tú agus mar sin, agus can tú an bléas isteach sa bhrúscar. Cear go leor gach aine, brúla de bhéirtaig. I didn't cool. Isteach sa bhrúscar. Nis, níamh, an dógad tú, an bhfuil an uirla seo gut? Úntach. Hendo trí, masca, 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 masca. Tá spándam? Tá sé sin furfa. Cad éon chiad dela, féach mé an idir. Ó, plúir. An bhfuil plúir a gcuin? Tá. An bhfuil críthir a gcuin. Rud mar seo. Tá. Cearcolóir, chuirteach sa bhela mar seo, hé? Feig an plúir, agus isteach leis an blúir mar seo, agus cra, cra. Go deas ré mar seo, icra. An chiadrad eile taig tastal ná púdar bácála. Anis, céir é seo? Siúcradú. Siúcradú. Sin é, siúcradán, chuir muid isteach an seo, hé? Tá sé seo tírim nach bhfuil. Tá meascán seo tírim. Sa. What are you anymore? Beidir go gur méid rud ag an fluch isteach, an bhecinn sibh aon rud fluch. Céir a chuir méid isteach? Óbh, chuir óbh isteach? A dynamid pulse lair. Sin ansmaoinmh go dóbhí mé dúrchan an rud cén a rá ansmaoinmh an sin. Is léir go mín tus ag bácáil go minic. Yeah. You may any stance. Agus an sin istig sa chrúscín tá láta stigán. Is sin a chuirteach is beidir go méid an spada le tastal chuné áil amach. Nis, bhfuil baine an sin níomh an gcuirtas an baine isteach? Úntach, nis. Masca le déanamh. Masca, masca, masca. Ó tá sé éasa, is féidir linn. Ag spríosa chisteann, is féidir linn. Heag bhla ag masca nu ag bhil sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag bhla ag masca nu ag bhil sa mar sin. Déan BIA LINN, mar is féidir linn. Hey, Arishan Danya! Agus shibshe gobar sa Christine, tá misha saithru go crúi a Johnson Lord. Tá mé a codí le hula a ficu. Ní legan an firmjór dan a crin fas go ruard. No ní bhew sé non na hula a ficu ar chorabí. Jet a cranúl marachtal ar fai céad blian ar dói. Lani na huli a gapu a nyéir a winch. Mar sin is féidir iad a winch agus iad go fáil crúi. Cnag, cnag, cnag. Tíbhas tí a gach úl tá sílte bega. Bín tuaim is déag síl a ngach úl. Agus béidir go bhhaasú cran nua úl ó gach ceann den a sílte seo. Nach ítach iad na húla.
Gearmar sús na húlí slúthach sa si bhéad le ar seach. Ní a bhéal a haig isteach sa fuidrib. Isteach leis na húla. Anis, masca mór grí a ríis, was a bhréig. Tá spondam na meatán. Cétá láidir. Cétá láidir. Réig chun masca. Réig chun masca. Anna bha. Ag masca, ag masca, ag masca. Cear cilo ar chóirde, ceapan go bhfuil an fuidribh seo réig. Bhfuil cos na glyph, cos na popéir mar seo. Cuirmid isteach na tródriad. Tá mar an tris tas nuin sin. Anna bha. Ní neart go cur le chéile, se linne go bhú béile. Cá roa me letas, cá roa túlam, tam sosta go bhfuil sibh sa chéistin lam. Féach nach bhfuil corda dasa a gam. Anis, tá spondam na tródarí lán le cístí uil. An obair go dódianta. Nis, cad dhéana míad lá? Cuirmid stress an áinid. An smaoinmh go dó. Saolam, tuair saoil na tródarí? A chóirde tá cuma álinn ortha sa. Bhítha nóméid. Bhfuil si bheag súil leis na cístí a bhlaise? Tá. Ach beag siad a stig san áine fe písa. Cad dhéana míad gachtainna? Glan gachin rud agus ní gachin ní, bín na cookery is fargama ag glanna sa hí. Glan gachin rud agus ní gachin ní, tá sé éasca bheith ag glanna nuair a bhí an muid a canna. Tá cooker ó tart, gach rud a rais mar is ceart. Orcin méid úl a bhaile muid. Thucailín sú úl, torturí úl, anlan úl a dhéanú fiúháin. Is BIA fóid éireannach iad na húla. Tá vitamíní iontu a tá go hanmhaid an chorp. Agus inis, tá na húla ré le golgadtí na siopaí. Agus ní daoine amháin ar mhaid lá úlaithe. Tá ní an úl bra brisk fósta len ar garde na hainmhíthe. Thua chóirde tá cuma álinn blasta ar na cístí uil seo. Tá si go hálinn a fel. Tá fearnarm sa iad a ithe a chuir dúis. An bhfuil gachtain a réad chun an bord a leg amach. Sí sí, gach duine le chéile, tar éis a bhar an éag tá an BIA réig. Sí, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feag béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feag béle bra a grin. Bónog do mo chara taig. Bónog do mo chara murin. Bónog do mo chara saracha. Agus bónog do mo chara níamh. Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie.